Popolo de Cion, la Sinjoro venos por savi la homojn, kaj li aŭdigos al vi sian voĉon por la ĝojo de via koro. En la nomo de la Patro, kaj de la Filo, kaj de la Sankta Spirito. Amen. Estu laŭdata Jesuo Kristo, eterne. La Sinjoro estu en mia koro kaj sur miaj lipoj, por ke mi inde kaj ĝuste anoncu lian vorton. Legaĵo el la libro de la profeto Baruĥ. Demetu, Jerusalemo, vian funebran kaj afliktitan veston, kaj vestu vin per la ĉiama lumo de la Dia gloro. Surmetu la mantelon de la Dia justeco, metu sur la kapon la kronon de la Dia gloro, ĉar Dio montros vian brilon al ĉiu kreitaĵo sub la ĉielo. Via nomo estos tiu, kiun donos al vi por ĉiam Dio, justeca paco kaj pieca gloro. Leviĝu, Jerusalemo, staru alte kaj rigardu al la oriento. Vidu viajn filojn de la okcidento ĝis la oriento, kunigitajn laŭ la vorto de la sanktulo, ĝojajn, ĉar Dio memoris pri ili. Ili foriris de vi piede, pelitaj de la malamikoj. Nun Dio rekondukas ilin al vi, triumfe portataj, kvazaŭ sur reĝa trono. Ĉar Dio ordonis, ke ĉiu alta monto kaj la antikvaj montetoj estu malaltigitaj, kaj ke la valoj pleniĝu por ebenigi la teron, por ke Izraelo marŝu sentime sub la Dia gloro. Arbaroj kaj ĉiuj bonodoraj plantoj ombros Izraelon laŭ la Dia ordono. Ĉar Dio gvidos Izraelon en ĝojo, sub la lumo de sia gloro, kun kompato kaj justeco, kiuj de li devenas. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Kiam la Sinjoro revenigis la forkaptitojn de Cion, ŝajnis al ni, ke ni sonĝas. Tiam nia buŝo pleniĝis de gajeco, kaj nia lango de kantado. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Tiam oni diris inter la popoloj: Grandaĵojn la Sinjoro faris por ili. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro, kaj ni pleniĝis de ĝojo. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Revenigu, Sinjoro, niajn forkaptitojn, kiel riveretojn en la sudan landon. Kiuj semas kun larmoj, tiuj rikoltos kun kanto. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Iras kaj ploras tiu, kiu ekiras por dissemi, sed kun kanto revenas tiu, kiu portas siajn garbojn. Grandaĵojn faris por ni la Sinjoro. Legaĵo el la letero de la apostolo Paŭlo al la Filipianoj. Gefratoj, en miaj preĝoj mi propetas kun ĝojo por vi, ĉar de la unua tago ĝis nun vi partoprenis kun mi en la evangelio. Mi estas certa, ke Dio, kiu komencis bonan faron ĉe vi, ĝin perfektigos ĝis la tago de Jesuo Kristo. Dio estas mia atestanto, kiel mi havas ĉiam vin en la koro, laŭ la amo de Jesuo Kristo. Kaj mi preĝas, ke via amo kresku pli kaj pli en scio kaj ĉia saĝeco, por ke vi kapablu elekti la plej bonajn aferojn. Tiel, kiam Kristo venos por vin juĝi, vi troviĝos puraj kaj senmakulaj, riĉaj de fruktoj de justeco, kiujn Jesuo Kristo mem plenumas en vi por gloro kaj laŭdo al Dio. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Haleluja, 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 haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Pretigu la vojon de la Sinjoro, ebenigu lian irejon, kaj ĉiuj vidos, ke Dio estas la savanto. Haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Legaĵo el la Evangelio laŭ Sankta Luko. Gloro estu al vi, Sinjoro. Estis la 15-a jaro de la regado de Tiberio Cezaro, kiam Poncio Pilato estis provincestro de Judeo kaj Herodo tetrarko de Galileo, lia frato Filipo tetrarko de regionoj Iturea kaj Trachonitis, kaj Lisanio tetrarko de Abilene, dum la ĉefpastreco de Hanas kaj Kajafas. En tiu tempo Johano, filo de Zakario, vivis ankoraŭ en la dezerto. Tie Dio vokis lin. Kaj li trakuris la tutan regionon ĉirkaŭ Jordano, predikante la bapton de konvertiĝo por la pardono de pekoj. Estas skribite en la libro de la vortoj de la profeto Jesaja: Voĉo de krianto en la dezerto: Pretigu la vojon al la Sinjoro, ebenigu lian irejon. Ĉiu valo leviĝu, kaj ĉiu monto kaj monteto malaltiĝu. La malebenaĵo kaj la malglataj vojoj glatiĝu. Tiam ĉiuj vidos, ke Dio estas la savanto. Jen la parolo de la Sinjoro. Al Kristo estu laŭdo. Per la evangeliaj vortoj estu forviŝitaj niaj pekoj. Karaj gefratoj, ni preĝu al Kristo, kiu venis por savi la homojn. Al li ni diru fidoplene: Venu, Sinjoro Jesuo. Mistere enkarniĝante, vi malkaŝis al la mondo la gloron de via dieco. Per via alveno vivigu nin. Venu, Sinjoro Jesuo. Vi alprenis nian malfortecon, donu al ni vian favoron. Venu, Sinjoro Jesuo. Per via unua veno en humileco vi forigis la pekojn de la mondo. Je via dua veno pravigu nin. Venu, Sinjoro Jesuo. Vi, kiu vivas kaj ĉion regas, bonkore donu al ni la eternan heredaĵon. Venu, Sinjoro Jesuo. Vi, kiu sidas dekstre de la Patro, ĝojigu niajn mortintojn per la lumo de via vizaĝo. Venu, Sinjoro Jesuo. Dio tiel nin amis, ke li sendis al ni sian Filon kiel la savanton, tial ni kuraĝas preĝi. Patro nia, kiu estas en la ĉielo, sanktigata estu via nomo, venu via regno, fariĝu via volo, kiel en la ĉielo, tiel ankaŭ sur la tero. Nian panon ĉiutagan donu al ni hodiaŭ, kaj pardonu al ni niajn ŝuldojn, kiel ankaŭ ni pardonas al niaj ŝuldantoj. Kaj ne konduku nin en tenton, sed liberigu nin de la malbono. Liberigu nin, ni petas, Sinjoro, de ĉiuj malbonoj. Donu favore pacon en niaj tagoj, por ke, helpitaj de via kompato, ni estu ĉiam liberaj de la peko kaj sekuraj kontraŭ ĉiu danĝero, atendante la beatan esperon kaj la alvenon de nia Savanto Jesuo Kristo. Ĉar via estas la regno, kaj la potenco, kaj la gloro eterne. Ĉiopova kaj kompatema Dio donu, ke neniu tera afero malhelpu nin rapidi renkonte al via Filo, sed la ĉiela saĝeco nin kunigu al Kristo, kiu vivas kaj regas kun vi en unueco kun la Sankta Spirito, Dio en ĉiuj jarcentoj. Amen. La liturgio de la vorto finiĝis, ni iru en paco. Al Dio estu danko.